Ngo Mising réngamém kumdanna lusudung. Ngokké omosém ngo bimangai bulu kalíng mélík sul gídungai. Idé Iyal Sapori dolu somda. Ngo paksin idok kémang. Ngo gosola Taram Joli lokké, Arunachal onsol lokké. Gígela supaksin kadung. Bíni némil bore gémone suka hon, pamone suka hon ngo dém kinmang. Ngo dém kinmang. Odokké okai oing apin ko yula, dudodo, égédé ma okai riako uga langkulana mane ngo omodém ukto. Supaksin idok kídíko mane tolok appíngké gígela idíko polok ikabang idok dunamé. Émdoko okoloksin pa poisangko sol sil kumala doctor ahin korung 2 lakh komna. 2 lakh mane ngo okolokkom papam. Ngo kaman taniko, dugian taniko, jenten omosé, édém pikang émnangkula ngo gíl kangkap gídom, omoisa tunggokké sémpidung. Émnangkula ngo Mising réngama, nolum kumsudanna ludung, sékai ngok bíro bírmang dumílo ma. Mising réngam émna, ngo tato yayo bulum, kumpa sudanna ludung, ngom ohai kariko iyepé émna ngo kumníkdanna ludung. Su kapur langkuma bidung, sémípé ngo mane, jekunu hok, omo sau logo longo, kétgong kétgong mane kapgo kapgo mane dung nolum, ngo akhirbad ko biyepé ma jekunu ko ohai kariki iyepé émnangkula ngo lusudu bone. Édém lugela ngo, ain bula Mising réngama ngo, kumdanna nolum lusudu.